Искусство пурнӑҫ савӑнӑҫӗ, тути, унӑн тӗсӗпе шӑрши тенӗ Александр Бенуа художник. Паян театрсемпе музейсем, библиотекӑсемпе культура ҫурчӗсем ӗҫлемен чухне ҫакна уйрӑмах ҫивӗч туятпӑр. Кӗтмен карантин вӗҫленсен пирӗн пурнӑҫ мӗнлерех пулӗ? Калама хӗн. Ахӑртнех сцена ҫинчи ӑсталӑха ытларах хаклама пуҫлӑпӑр. Артистсем вара куракансемпе камера урлӑ мар, куҫа-куҫӑн тӗл пулма тӑрӑшӗҫ. Хальлӗхе вара культура ҫурчӗсем, библиотекӑсем, музейсем, театрсем хӑйсен кураканне тата вулаканне кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Телее, культура наци проекчӗ ҫакна туллин пурнӑҫлама май парать. Культура наци проекчӗ пирӗн регионта виҫ енпе аталанать. Пӗри – культура тавралӑхӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – кану тата пӗлӳ учрежденийӗсене ҫӗнетесси тата ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтересси. Тепӗр проект – пултарулӑх ҫыннисем. Ку проектпа килӗшӳллӗн халӑха, уйрӑмах ҫамрӑксемпе ачасене пултарулӑх лаҫҫисене явӑҫтаракансене хавхалантарма тата вӗсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Виҫҫӗмӗшӗ цифра культури. Культура учрежденийӗсенче цифра технологийӗсене вӑя кӗртме пулӑшать. Паллах, чылай ҫӗрте ҫак регион проекчӗсем пӗр харӑс пурнӑҫланаҫҫӗ. Наци проекчӗ 5 ҫул пурнӑҫланмалла пулин те ӗҫсен пысӑк пайне кӑҫал тӑвӗҫ. Республика 100 ҫул тултарнӑ тӗле халӑха пуҫтаракан вырӑнсен илемленмелле, ҫӗнелмелле. Елчӗкре халӗ районти культура ҫуртӗнче, ача-пӑча вулавӑшӗнче тата Сӑрьел ялӗнче строительсем ӗҫлеҫҫӗ. Районти культура керменне илес пулсассӑн кӑҫалхи ҫул вӑл 20 миллион тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем ирттерет. Унта 10 миллион та 772 тенкӗлӗх федеральный программӑпа, нацпроектпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тепӗр 4 миллионлӑх монтированный оборудование илме тесе шутланӑ. Федеральный проектпа илес пулсассӑн унти смета ҫине пирӗн крыша улшӑнчӗ. Паянхи кун тӗлне усиление фундамента, фундаментне ҫирӗплетсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хыҫалти фасада ӑшӑтса ҫиелтен илем кӳрсе пыраҫҫӗ. Пирӗн ремонт хальччен косметический ремонтсем кӑна пулнӑ. Ну, капитальный ремонт ӗмӗтленнӗ шухӑша пирӗн кӑҫал тивӗҫтерчӗҫ. Пирӗн халӑх ун пек ӗҫлеме пулӑшма килет, юрлама, ташлама та килет. Эпир хамӑр Шупашкара та темиҫе хут кайнӑ, Всероссийский Сабантуйсене те кайнӑ, Шупашкарта та Сабантуйра пулнӑ, Всероссийский Сабантуйра. Батырвӑра та 11-мӗш ҫулта та тоже пулнӑ. Эпир кайнӑ пирӗн ялтан тутарсем Сабантуя. Тутар республикине те ҫӳретпӗр. Вӗсем пирӗн пата килеҫ. Патӑрьел районӗнчи катексем те кӑҫалхи ҫула пӗлтӗрех хатӗрленме пуҫланӑ. Клуб юсавӗн проектне тунӑ. Аукцион ирттернӗ хыҫҫӑн ҫур миллион перекетлеме те май килнӗ. Юсав 4 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх. Ҫав шутра тата клуба валли тӗрлӗрен аппаратурӑсем илме, тумтирсем артистсене валли илме. Кунта пирӗн ку ялта питӗ лайӑх фольклорный ансамбль пур, Самана ансамбль. Вот ҫавна валли тумтирсем илме и тата ӗнтӗ мебельсем илме паллӑ тунӑ. Вӑл 370 пине ларать. Патӑрьелсемпе Елчӗксем хальлӗхе культура ҫурчӗ мӗнле пуласси пирки тавҫӑрма ҫеҫ пултараҫҫӗ пулсан Муркашри, Ярославкӑри куракансемпе ялти артистсене йышӑнма хатӗр. Кун пек ҫурта Мускаври артистсене те йыхӑрма пулать, шӳтлеҫҫӗ ял ҫыннисем. Ярославкӑри культура ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем икӗ ҫул хушши пычӗҫ, 2018 тата 2019 ҫулсенче. Паллах, ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсене эпир Чӑваш автономи облаҫӗ ҫӗршыв тултарнине паллӑ тума пӑхса хунӑ мероприятисен планӗпе килӗшӳллӗн туса ирттерме пултартӑмӑр. Ку пирӗншӗн, паллах, питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Пӗтӗмпе ҫак культура ҫуртне юсама 10 миллион ытларах укҫа-тенкӗ кайрӗ. Унтан, паллах, ҫурри федераллӑ бюджетран, 2 миллион ытларах республика бюджетӗнчен, 2 миллиона ҫурӑ, 2 миллион ҫурӑна яхӑн район бюджетӗнчен. Ҫак тӑрӑхра пурӑнакан ҫынсем валли питӗ пысӑк парне тесе калас килет. Ялти культура ҫурчӗсем халӑх пултарулӑхне аталантараҫҫӗ пулсассӑн вӗсене тӗслӗх кӑтартакансем, ҫут ҫанталӑк панӑ таланта ӑсталӑх шайне ҫӗклекенсем, профессиллӗ артистсем. Эстрада тата концерт номерсене йӗркелекенсене пӗрлештерес тӗллевпе 1936 ҫулта Чӑваш Республикинче филармони хута кайнӑ. Малтанах вӑл чӑваш хорне тата симфони оркестрне пӗрлештернӗ. Ҫав ҫулах ун йышӗнче пӗчӗк пултарулӑх ушкӑнӗсем йӗркеленме пуҫланӑ. Анчах филармони арканса кайма та пултарнӑ. Ятарлӑ ҫурт ҫукки, репетицисем ирттерме залсем пулманни чӑрмав кӳнӗ. Артистсем бухгалтер пӳлӗмӗнче репетицисем ирттерме тивнине те аса илеҫҫӗ. Паллах, хисеп ҫумне хисеп хушакансене те, нотӑсене тишкерекенсене те пӗрре те ӑмсанмӑн. 1944 ҫулта тинех филармоние уйрӑм зал уйӑрса панӑ. Вӑл ӳнер училищинче вырнаҫнӑ пулнӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан вара вӗсене валли уйрӑм ҫурт хӑпартнӑ. Вӑл Гагарин урамӗнче вырнаҫнӑ. Халӗ унта вырӑс драма театрӗ. 1986 ҫулта филармоние ҫакӑнта Президент бульварне куҫарнӑ. Халӗ вырнаҫнӑ ҫурта мар-ха, Пукане театрӗ вырнаҫнӑ ҫурта. Тепӗр виҫӗ ҫултан вара ҫакӑнта Президент бульварӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурта куҫнӑ. Халӗ кунта виҫҫӗмӗш ҫул юсав пырать. Политпросвещени ҫурчӗ малтанах артистсемшӗн меллех пулман. Ӑна май пур таран хӑтлӑлатма тӑрӑшнӑ паллах. Халӗ юсав хыҫҫӑн самай меллӗрех пулӗ кунта. Аякри ретсенчен те артистсене ал тупанӗ ҫинчи пекех сӑнама пултарӗ куракан. Лифт, ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланнӑ сцена артистсене ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Ытларах ӗҫӗсене туса пӗтернӗ. Унсӑр пуҫсӑр оборудовани тӑратас ӗҫе те пулса пырать халӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн плансем пӗрремӗш октябрьте ӗҫсене пӗтерессипе ҫыхӑннӑ, вӗсем пулаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Планпа палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫсене кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Строительство хакӗ 382 миллион тенкӗ. Ятарлӑ оборудовани туянма та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутра ҫутӑпа, сасӑпа тивӗҫтерекен, сценӑна ҫӗнӗ сӑн кӗртекен хатӗрсем. Халь артистсем килте нумай ларчӗҫ, вӗсем мана кашни кунах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Николай Нилович, хӑҫан тухатпӑр, хӑҫан тухатпӑр тесе. Мӗншӗн тесен вӗсене Турӑ панӑ юрлама, вӗсен юрлас килет. Эп шутлап, ҫак филармонинче пӗтӗм майсем пулаҫҫӗ хӑйсен талантне кӑтартма артистсене. Шалти илем ҫеҫ мар, филармони таврашӗ те малашне илӗртӳллӗрех пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра тротуарсене ҫӗнетӗҫ. Тӗп алӑк умӗ те килен-каяна тыткӑнлӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех Шупашкарти чи хитре вырӑнсенчен пӗринче, Кӳлемӗш ҫывӑхӗнче пулӗ. Ялти библиотека вара кӗнеке-журнал вуламалли вырӑн ҫеҫ мар. Кунта мӗн ӗлӗкренех информаци илме те, сӗнӳ-канаш ыйтма та пуҫтарӑннӑ. Паян та ҫаплах. Интернет урлӑ хыпар шырамалла-и, патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ хутсем тӑратмалла-и, ял ҫынни вулавӑша утать. Ҫавӑнпа та ялта вулавӑш пӗлтерӗшӗ хуларинчен самай пысӑкрах. Ҫавӑнпа та халӗ районсенчи вулавӑшсем те ҫӗнелеҫҫӗ. Кӗнекесем илме 800 пин ытла, унтан миллион та 900 пин ытла ҫӗнӗ сӗтел-пукан тума, унтан миллион та 900 пин ҫӗнӗ юсав ӗҫӗсем тума укҫа-тенкӗ уйӑрчӗҫ. Ҫак юсав ӗҫӗсем туман те эпир Комсомольски районӗнчи тӗп библиотекӑна тата ача-пӑчасен библиотеки валли уйӑртӑмӑр. Унтан ялти библиотекӑсем валли те ҫитерме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак ача-пӑчасен библиотекинче ҫак укҫапа эпир 400 пин уйӑрнӑ пулсассӑн, ҫак укҫапа эпир урай, ҫӗнӗ урай турӑмӑр. Унтан стенасене ҫӗнӗрен сӑрласа тирпейлерӗмӗр, ҫӗнӗ ҫутӑсем илтӗмӗр. Ҫавӑн пекех ӗҫсем эпир тӗп библиотекӑра туса ирттертӗмӗр. Унтан библиотекӑсем валли ҫӗнӗ сӗтел-пукан. Кунта эсир куратӑр, акӑ ҫӗнӗ сӗтел-пукансем илсе килме пуҫларӗҫ пирӗн пата. Культура вилсен халӑх та пӗтет теҫҫӗ. Библиотека, клуб, музей, театр пире ҫак пуянлӑха упрама пулӑшаҫҫӗ. Эппин, вӗсене аталантарса эпир хамӑрӑн чуна пуянлатнипе танах культурӑна, эппин, халӑха упратпӑр.